asas teori asal-usul tanah asal nenek moyang orang Melayu? Secara keseluruhannya, kesemua teori, spekulasi dan model, baik dalam bidang bahasa, arkeologi, antropologi budaya, antropologi fisikal maupun genetik, mengenai asal-usul masyarakat pribumi di Nusantara, sama ada secara sadar atau tidak, bergerak di atas landasan teori yang dianjurkan oleh Edward Sapir, 1916. Menurut teori anjuran Sapir, dalam sebuah wilayah besar yang mempunyai persamaan bahasa, artifak, biologi dan sebagainya, lokasi paling berencam dan paling padat dengan unsur-unsur tersebut merupakan tempat amat besar kemungkinannya titik bermula unsur-unsur tersebut, bahasa, artifak, biologi dan sebagainya. Kata kunci teori Sapir ialah keberencaman dan kepadatan. Sehubungan itu, tempat yang didapati paling berencam dan paling padat penggunaan bahasa, jumpaan bahan arkeologi, tumbuh-tumbuhan, haiwan, bahan-bahan antropologi dan unsur-unsur genetik merupakan tanah asal sesuatu bangsa atau kumpulan etnik. Paradigma atau landasan pemikiran inilah yang digunakan oleh para pengkaji yang mengemukakan teori, spekulasi dan model mengenai asal-usul nenek moyang pribumi Nusantara. Prinsip teori Sapir ini tersirat dalam spekulasi Hendrik Kern, Heidegger dan juga para penggerak roda kereta api ekspres dari Taiwan ke Polinesia. Sehubungan itu, sekiranya keberencaman dan kepadatan bahasa, artifak, bahan arkeologi, tumbuh-tumbuhan, binatang dan genetik di sebuah tempat dijadikan asas paradigma untuk mencari tanah asal nenek moyang sesuatu bangsa seperti diuar-uarkan oleh para pengkaji itu, maka tidak mengherankan sekiranya pada suatu hari nanti ada pengkaji yang membuat spekulasi bahwa manusia terawal di seluruh benua Afrika adalah berasal dari sebuah kawasan ghetto, setinggan, di Manhattan, Amerika Syarikat. Ini karena hanya di sebuah ghetto, setinggan, di bandaraya tersebut terdapat berpuluh-puluh jenis kumpulan etnik Afrika, jauh lebih padat, jauh lebih berencam dan jauh lebih kompleks daripada mana-mana wilayah di benua Afrika sendiri. Sebuah ghetto, setinggan, di bandaraya tersebut dapat menyediakan segala bahan bukti, termasuk bahasa, artifak, tumbuh-tumbuhan, haiwan maupun genetik, yang sering digunakan oleh para pengkaji dalam penjelasan mereka mengenai asal-usul bangsa. Walau bagaimanapun, kenapa sehingga ke hari ini masih belum ada seorang pengkaji pun pernah mengemukakan teori yang menyatakan nenek moyang pribumi di benua Afrika berasal dari Manhattan? Kenapa semua pengkaji akan beranggapan pernyataan atau soalan begini tidak relevan diajukan karena tidak masuk akal? Jawabannya agak mudah, yaitu ini karena semua orang tahu sejarah keberadaan pelbagai kumpulan etnik berkenaan di benua Amerika itu adalah pendatang atau didatangkan dari benua Afrika, bukan sebaliknya. Kenyataan ini adalah suatu realiti yang tidak perlu dibuktikan kebenarannya. Semua orang yang boleh membaca dan menulis akan tahu dengan sendiri mengenai peristiwa bagaimana pelbagai rumpun bahasa dari benua Afrika itu dapat muncul di benua Amerika. Rangka teoretikal yang sama seharusnya diaplikasikan apabila memperkatakan asal-usul nenek moyang masyarakat pribumi di Nusantara. Realiti keberadaan pelbagai kumpulan etnik dari benua Afrika di Amerika Syarikat itu menimbulkan beberapa paradoks. Misalnya, adakah teori, spekulasi dan model yang mempunyai asas teori Sapir itu dapat diaplikasi sepenuhnya untuk mencari asal-usul rumpun penutur bahasa Austroasia dan Austronesia? Sekiranya benar sekalipun di selatan tanah besar Cina dan Taiwan itu terdapat dialek, perkataan, artifak, alat batu, seramik dan logam gangsa, fosil, tumbuh-tumbuhan dan binatang, rupa fisikal dan genetik yang mempunyai ciri-ciri persamaan dengan apa yang terdapat di Nusantara tetapi lebih berencam dan lebih padat secara bandingnya 9. Namun adakah semudah itu dapat disimpulkan bahwa nenek moyang masyarakat pribumi Asia Tenggara berasal dari sana?
Seseorang pengkaji yang berhemah dan mempunyai kearifan atau sekurang-kurangnya tidak buta huruf, boleh membaca dan menulis, dan mempunyai pengetahuan asas untuk membezakan antara realiti daripada spekulasi serta memiliki hati yang terbuka dan luhur dalam membuat pertimbangan tanpa dipasung oleh kepentingan untuk memenangkan atau mengalahkan mana-mana kaum. Dan lebih penting lagi masih waras pastilah mampu berpikir untuk mengambil kira sekurang-kurangnya 3 perkara asas sebelum membuat kesimpulan mengenai asal-usul orang Melayu. Pertama, adakah apabila wujud saja ciri-ciri persamaan maka dengan secara otomatis pelbagai entiti itu mempunyai hubungan kekerabatan? Adakah keseragaman pelbagai aspek itu menjelaskan tanah asal sesuatu bangsa? 10 Dalam kalangan pengkaji yang waras tentulah dapat menerima kenyataan bahwa keseragaman penuturan bahasa, genetik atau rupa fisikal dan genetik mungkin dapat menjelaskan wujudnya, atau pernah wujud, hubungan kekerabatan termasuk keturunan, genetik, dalam kalangan masyarakat tersebut, namun keseragaman itu belum tentu dapat menjelaskan tanah asal atau dari mana nenek moyang rumpun penutur bahasa tersebut berasal. Kedua, adakah sudah memadai hanya dengan bersandarkan cebisan-cebisan bahan purba, baik dalam bentuk tembikar, logam gangsa maupun fosil tumbuh-tumbuhan, atau keseragaman penuturan bahasa, rupa dan sifat fisikal serta genetik sebagai bukti bahwa masyarakat pribumi Asia Tenggara berasal dari sebuah tempat di selatan Cina atau Taiwan? Dalam kalangan pengkaji yang waras tentulah terfikir bahwa adakah cebisan-cebisan bahan purba itu dapat menjelaskan segala-segala apa yang terjadi pada suatu zaman berpuluh-puluh ribu tahun dahulu. Harus benar-benar diingatkan bahwa bahan-bahan yang dijadikan bahan bukti oleh kalangan pengkaji seperti Hendrik Kern, Robert Iner Van Geldern dan para penganjur model kereta api ekspres dari Taiwan ke Polinesia untuk menyatakan nenek moyang masyarakat pribumi berasal dari selatan Cina dan Taiwan itu hanya cebisan-cebisan. Sehubungan itu, dalam kalangan pengkaji yang mempunyai kredibiliti tidak mungkin menerima penjelasan, walaupun secanggih mana sekalipun metodologi penyelidikan yang digunakan dan dalam bidang apa sekalipun, cebisan-cebisan bahan dapat mewakili seluruh zaman. Ini karena ia tidak mungkin dapat menceritakan segala-segala peristiwa yang berlaku pada sesuatu zaman. Seseorang pelajar sekolah menengah yang mempunyai tahap pendidikan asas sekalipun dapat berpikir bahwa cebisan-cebisan itu hanya satu fragmen daripada keseluruhan peristiwa yang berlaku. Ia tidak mungkin dapat menceritakan seluruh peristiwa yang berlaku pada zaman itu, apatah lagi pada zaman berpuluh-puluh ribu tahun lalu. Ketiga, adakah masuk akal seluruh Nusantara tidak mempunyai manusia sebelum tibanya manusia dari Yunan atau Taiwan ataupun dari mana-mana benua? Sehubungan itu, sekiranya ada pengkaji yang turut terdorong untuk menerima spekulasi Selekeh dan Chokya 11 seperti mana diajukan oleh Hendrik Kern, Robert Iner Van Geldern dan para penganjur model kereta api ekspres dari Taiwan ke Polinesia itu, maka tidak ada apa lagi perlu dibincangkan selain daripada harus mengingatkan sebarang kenyataan yang diberikan oleh pengkaji tersebut tidak boleh dipakai karena ia diberikan oleh orang yang bukan sahaja mempunyai pemikiran yang sangat dangkal tetapi menghadapi masalah mental tahap serius sehingga rasionalnya tidak berfungsi atau tidak berjalan dengan betul.